ꯉꯝꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ngasi numi yung mamatung pung taraga ni thoiga minit kun phawba ingagi kun ga mapani pali matung di thasuni ngasi tang tara mari tha taruk lising ni kun ga taru ing no maijing numi da sioi barasifal miyam da pawdam jari ahambone la khotchaba mes rasifal phangba yaba panba hana dagi lerabasu khangba kanku amadi khusauna ba phathaku ngang sakpati pakchaba arangarak phangbadi lei leisa pahangi oina thagat pigani thoni polam lei higo Biris rasi fal miwa laudraba aron mangang thokdraba akhang ngai sadraba maithi belero wakhal thuna amadi isu ta na thau pang badi ngangani leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam leina pu kismis mithuna sigi fal anam tan bana kaina ba pair ki loksing sonba phattaba wakhal polobasu miyam na di tengbang bigani nasana nai chakhut kan leisa pakhang yoina mari phagat kani thoni polam lei higo Karkarasi fal thabag yam bamai pakani sang thoba thona phudokpa khusau thaba matang sare nasak naran thoina chakhut kani leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei angangba mathang de lokhat saba singarasi fal afaba thabak da sel thadaba amadi arang ra loksin mangam jagani leijaba loksing tan aruba thabak pangbadi kaigani thajau leisa pakhang yoina mai pakchagani thoni polam leina pu kismis kanya rasi fal maram khangdana sa sauraga henami payo pokani irang puraga sading hengani lamchat pati kana jagani pau nungai ba tagani leisa pakhang yoina ikai khumna bigani thoni polam leyango ba sango tula rasi fal haksang nungai miyami mating phangjai thabak pangani phangba yabadi panba pairaki loksing sonba maina tathibadi lei leisa pakhang yoina nungsibana sali thoni polam lei chini angangba brishika sigi ful wanom thaunom kanagani khusau thana sendong tanba yagani afaba mingsat phangjagani amadi yegnaba laksingani leisa pakhang yoina nungsiba phangjabagi nungaijai thoni polam lei angangba dhanu rasi ful asa sauba amadi lamchat pa kanagani thajadaba kanaba phangjagani loksingdi khara watpa yenabanadi marup naknaba kainagani leisa pakhang yoina ningba mapadi chai thoni polam leina pu kismis makara sigiful yamna section gadaba numini anam tanba miyam loina ba chinkarmana pamdaba nangani nathak thombagi wa taba phagani leisa pakhang yoina nasagi ta khanganu thoni polam leichini angangba kumbara sigiful akala thogi thabak pangani kidabana afaba mafam kangani ningba khuding pangani di khalun nolukpa hitrabadi tachi nagani leisa pakhang yoina ningbo mapa saroi thoni polam leichini angangba aroi bone lokha chaba minara sigi fal laibak phagani nasana nai chakhut kani wakhal thokani amadi ningbadumak pangba yagani adubu yenaba amadi phingbanadi tathi leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam leichini angangba thoni polam sing asi sana ningjaba laida soidana baki katpiyo mahi soidana phangjagani mathang asida lojare mayamda pijaba ngasi yoiba rasifal khwaipurang pulu silapeda amuka hanna rajen khumuksamna